Tervist, ma olen Raimond Vaba. Robotiklubiga olen seotud nii palju, et olen 2 aastat juhatuse liige. Mina peamiselt osalen Robotexil Folkrace'i robotiga, olen seda juba teinud 3 aastat järjest. Folkrace ise kujutab endast sellist võistlusala, kus on nagu täiesti tavaline ralli, ainult see toimub sellisel seinadega piiratud võistlusareenil ja võistlevad siis 4-5 robotit korraga. Ja enda kogemus algas täiesti nullist tehtud Folkrace'i robotiga, mille see tulemus ei olnud nüüd kõige parem. Aga sealt natukene tekkis selline tahtmine, et alati saab paremini, et miks mitte järgmine aasta midagi paremat teha. Ja siis sa võidetud ühelt teiselt võistluselt hoopis teise robotiga täiesti juhuslikus korras puldiauto. Inimese juhitav osa sai välja võetud ja elektroonika asendatud siis isemõtleva ajuga. Ehk siis meie robotiklubi PCXP plaadiga, paar kaugusandurit peale ja ongi isesõitev rallirobot. Salas toimunud Robotex selle käigus saavutasin siis täitsa 3. koha. Et ilmselgelt jäin tarkuse poolest siis teistel robotitel alla, aga iga järgneva aastaga siis üritan robotit parandada. Robotexil osalejad võiksid kindlasti, eriti kui nad on esimest korda, et tüüpiliselt seda valikut ei ole nii palju nende uute alade puhul, et on joone järgimine, mida tüüpiliselt võetakse esimese alana ja tegelikult ei ole ka keeruline lihtne Folkrace'i lahendus. Et seda saab väga efektiivselt legodega lahendada, saab ka väga odava elektroonika ja sellise mehaanikaga korda saata. Et lihtne lahendus, mis tegelikult raja läbi sõidab, on täiesti tehtav ja saab, kuidas see võistlus on suhteliselt suvalise tulemusega, et oleneb täiesti, kuidas vastastel joppab, kuidas sinul joppab, et võib täiesti auhinnalisi kohti saada sellise väga lihtsa lahendusega. Üldiselt on nii palju, et ei tasuks minna käega lööma, et tasuks ikka vaeva näha oma loominguga, et see on, robot on selline enda esindaja nii-öelda, et tasub, kui vaeva on nähtud, siis on näha ja sellised kõik detailid, mis roboti jooksul on ja tasub testida väga palju robotit, et võtke testpäevadest osa nii palju kui võimalik. Ja loodetavasti Robotex annab hea võimaluse ka see aasta testpäevadel osaleda ja roboteid katsetada. Isegi kodustes tingimustes on päris hästi võimalik katsetusi läbi viia. Tüüpiliselt, kuna ma olen lihtsalt all around niivõrd kuivõrd tehnikahuviline, siis on täitsa huvitav midagi ise kokku ehitada, et kuna mehhatroonika bakalaureuse olen lõpetanud ja tegelikult kooli raames nii väga midagi oma kätega ehitada ei saanud, siis vahepeal on täiesti värskendav midagi ise kokku panna, ise sõitma ja põhimõtteliselt tekitada omale väikse isemõtleva tegelase. Põhimõtteliselt Robotexil osalemise kogemus ei ole ainult robotite ehitamine, et see viimased nädalad kuni paar viimast nädalat on selline, kus on selline väike hasart tuleb sisse, et mul ei ole üldse aega järel, ma tahaks selle roboti valmis saada, ma tahaks, et ta sõidaks paremini ja siis viimasel päeval põhimõtteliselt enne kui robot rajale läheb, siis viimased koodimuudatused tulevad täpselt siis, viimasel minutil ja seda tuleb natukene kaine peaga läbi mõelda niimoodi, et kas ma ikka tahan sellist proovimata koodi katsetada viimasel võistluspäeval, aga see on selline mõnus hasart, mis asjaga kaasa tuleb. Et kõige suuremad arendused kindlasti on seal viimasel nädalal või eelviimasel nädal enne Robotexi. Tänapäeva tehnoloogia areneb igas valdkonnas robootika ja automaatika poole, siis see, mis lapsena on, mida rohkem legosid lapsena kokku on pandud, mida rohkem asju ise sõitma on pandud, seda kasulikum on tulevikus see samune teadmine.